Halo teman YouTube ku, selamat datang kembali ya di channel aku. Di video ini, aku akan bikin serabi pandan kuah kinca. Tonton hingga akhir ya. Siapkan wadah, masukkan 150 gram tepung terigu protein sedang, 50 gram tepung beras. 2 sendok makan gula pasir setengah sendok teh ragi instan 1 sendok teh baking powder Aduk dulu hingga tercampur rata Kemudian masukkan satu saset santan instan kemasan 65 ml 1 butir telur dikocok lepas dulu supaya mudah diaduk dan 200 ml air airnya tuang secara bertahap ya kemudian aduk rata terakhir masukkan pasta pandan sekitar setengah sendok teh dan aduk hingga tercampur rata Kemudian tutup rapat Dan istirahatkan selama satu jam Selagi menunggu, buat kuah kincanya Siapkan panci Masukkan 100 gram gula merah yang sudah diiris 1 lembar daun pandan Dan 200 ml santan Selanjutnya masak di api sedang sambil terus diaduk ya Setelah gula merahnya mencair dan udah mendidih seperti ini Kecilkan dulu apinya Kemudian larutkan 1 sendok teh tepung maizena dengan sedikit air Tuang ke kuah kinca Aduk kembali hingga mendidih dan sedikit mengental Seperti ini udah cukup Kemudian angkat Pindahkan ke wadah sambil disaring ya Supaya ampasnya nggak ikut setelah selesai, sisihkan. Setelah satu jam kembali ke adonan, buihnya akan banyak seperti ini, kemudian aduk untuk mengeluarkan udara fermentasinya. Di sini udah aku panaskan teflon, kemudian tuang satu sendok sayur adonan, masak dengan api kecil. Kalau udah berongga banyak, tutup sebentar supaya permukaannya matang. Kalau permukaannya udah nggak lengket, ini udah cukup ya, angkat dan sisihkan. Lakukan hal yang sama hingga semuanya selesai. Sebelum adonannya dituang, harus diaduk dulu ya, supaya nggak menggumpal atau mengendap. Ini dia hasilnya: serabi pandan kuah kinca siap disajikan. Serabinya lembut dan legit, dan juga berongga banyak atau bersarang. Kuah kincanya manis, gurih, dan wangi. Cara membuatnya mudah, dan bahan-bahannya juga mudah dicari. Selamat mencoba, ya, dan sampai di sini dulu untuk video ini. Sampai ketemu kembali di video selanjutnya. Makasih.